Tit. Tit, yes. That was my yes. I'm not in the fans. Yeah, Team Glass. Scored 2 gol offside. Wait, chi oedd y 2 gol? 2 gol offside. Oh my god. Tackle. Agatha, pasio fo. I'n win. Agatha, pasio fo. Yes, come on. Good logic. Motion. Good logic. Stay at the head. Come on. Good logic, boys. Tackle. Kick. One more time. Come on, good logic. 10 out of 10. Go on, Sean. Go on, Holly. Yes. Oh, yes. One more. Oh, yes. Oh, yes. Pizza. No. Oh, my God. Come on, man, yeah. Yeah, bana. A ni'n gweld bod yn teimlo tylyniau, os da chi'n rhaid lluniau ar yn y Twitter ysgol yn Trydan, ac os ydych chi'n gallu dod o'r hashtag Gemau Ewrop yn ysgol. Dwi'n meddwl yn gofyn am gefnogaeth, so hashtag Gemau Ewrop. Good. Nice. Mia, Awstria. Mae keeper di mynd allan. Neb dal triangle iawn, neu mae'n dod â keeper di genuinely allan. Io. Sgorio Mila i mewn. Safe that! Yes! Now me at actually that. Na, 1-0 i ni. Yeah. Now gaan we het half time. Come on. Come on. Some outside, yeah, just go away. That's not how much we're gonna need in a minute anyway, yeah? Danny, what I was saying, after we did it on camera. Come on, man, Mia. Oh, so you got China, Danny, put saying 2-1, sa 2 goal mae hein di sgorio offside. Tackle! Oh yes, that's full. Oh nah, I need to hit you out. Gonna hit man on the line. It's fine. It's also enough time. Yes, quarter out. Head. I need to pass. Pass. He's fair. The keeper, no, yes. Yeah!
Easy control the keeper. Inte mer orkar skippa regler till Balto. Skip your rifle. Skip your rifle. Allo. Nah. Ruin it in half time. Ruin it in half time one. Come on. Pasha. It's done. Oh. Hide the down. Chocolate. Please. Dim yn penalty. Let's go the Helly. Come on, it's your dying to not time. Has to the play. Intro. Dwi'n esgorio yr un o halfway. Shoot! Ti'n fawr keeper? Wel, ti'n controlio fo? Shoot! Yeah! No! Wait. Half time. Whistle. Pan ddech chi'n gael kick out o Kick out to play. Pass. Pass. Whistle. 2 minutes to go. Half time, you're Good luck. Any 3-0. Come on, Kai. Yeah. Right. Come on. Good. There you go. Yeah. Oh, you're mad. Wow. Come on, Kyle out. Ddim yn gwybod lle mae players fi, sori. Fama. Ie, mae'r eich di gyd yn hang. O, dyna dio iawn. Seitha! Pasha. Come on. Ona. Pass! Come on. Dyna anna'n gol. Cym ni. Dysar wing. Down. Pasha fo. Seitha! Keeper! Seitha! Dwi'n yn gwybod! Oh my god! Dwi'n yn dal triangle! Hwnna di strength. Hwnna'n di keeper allan. Hwn di keeper dal. Ond hwnna sy'n dal di strength. Hwnna'n di keeper allan. O'n i fel anyway. Kick him now. Pass. Allo, i chdi. Allo, dwi'n gwybod ti'n gael. Seitha mae'n twsiad i'r byd. Olwi, gyd i fel. Olwi ar keeper fi. Shake. Dim fi sy'n controlio. Apparently fi sydd yn controlio keeper fi. Pass, go. One traffic. Oh yes. Shot. Oh shit. Matter rwan. Gonna just pause it like they just wing. I guess so. Mae keeper ni'n ffilm ni. Ydyn ni Portiwgal yn Awstria. Then he had two. Get your squad, please.
Lle mae keep hynny? Diolch yn even goal. Pass. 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 Pwy bynnag ddod hwnna? Lle dwi? Da chi fi confidence? Dyna ni bod y confidence yn dan. Dos, no. Come on, kick fyny. Tackle. Keeper allan. Seitha. Gemau. Hynny. Yes. 3-0. Dynia. Hwrs o hwn. Mae'n rhywbeth ma'n siarad efo ni. Mae keeper yn dod allan na plat. Dwi'n ei cychwyn y gêm eto. Fydd yna'n amser yn hynna. Dyna ti colli. Ia, mae settings ar FIFA i pawb. Fel oedd o fod. Sut gorfod dal? Jungle di dod â keeper allan. Hwcs ar dar y jungle. Mon gyna dwi'n neud efo keeper yn dod allan. Mae gwyrdd ar data 2. Ia, pwy sydd wedi gwneud rhywbeth efo roll controls ma ta? Mae gwyrdd ar data 2. Dyma'r control... Jack sy'n fynd yn siŵr yna. Ia, Ma' hwn ar controls heads, ia? Ne, ma'n ei gyd ar controls FIFA. Ia. Just... Ia'r thing roll controls ma, dio. Da ni siwtio sgorios ni. Dwi'n iawn rwan i weld. Dwi'n meddwl. Pan mae tîm arall yn hel, mae tîm wedi eisiau llawn, mae keeper tîm dod allan eisiau. Ie, dyna, do. Dyna'r diges. O beth yw'n yn sprintio? Ydy jyst bod yn strygl. Dwi'n gwybod... Ie, Callum. Controls ma, ydych chi wedi gwneud o wirion. Ond mae o'r un peth i'r ddau dîm. O, mae hwn ar seitha beth arall. Penalty, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod nhw a sgorio. Na, ti. Beth free kick o penalty? Free kick, dwi'n meddwl. Free kick. Ia, free kick. Dwi'n am bi. Headlock. Mon yn di fewn. Boi ar lein. Ar lein. Pass off. Iawn, arna. Mae'r wal yn jympio. Dyna di cogi. Ydy'r sgôr. Lwcyn peth na di hwn. Dim o chi. Ona. Ti di fyny fy fi. Oh, yes, inception. Cymru. Sbio'n be hwnna. Interception. Halen ma yn sy'n dechrau bydd saff. 1 point. Halen ma yn sy'n dechrau bydd saff.
Some point trio. Oedd y goalkeeper dod allan bob un single tro. Dwi'n iawn eto. Dwi'n iawn. Dos. Dim slide. Ti'n hwnna? Mae'r controller sydd wedi torri barod. Neu sydd yn gweithio. Oli, dwi'n yn ceitag at y player. Let's go, this is it now. So we've said that it's all If you check the settings, you can get me start. Mae'n rhywun di newid nhw. Iawn, oce. Piquet! A pass! Sent it! Yes! Last minute goal! Ydyn ni eisiau mynd drwy sydd. Dach chi down, clog. Bydd chi gen Portiwgal. A mae'r tîm ice anytime. Bydd ni'n curo gem nesaf yn trwad. Os ti'n curo dau, os ti'n colli dau, ti allan. Dach chi'n mynd ffordd i un. Ia. O'r yma da ni'n chwarae nesaf. Da ni'n chwarae.